Is mis Alex. Agus is mis Staire. Agus seo ar club. Éire Óg. Tá Éire Óg sit a dír clas mud a Carlow. An Dublin County ag léitear aireann. Tá our club dír sios a móthróin geamsa. Brownhill Portal Tomb. Tá go anna cuid dírí chlub gCeatharlach. Nó suirtí Cabla. Sa agus Sir Roinnt. Agus Sean O'Brien. Agus an spéirmhan Catherine Thomas. Alex. Oh, Brunner, tá mé ceart leis. Seo iad ar parcanna, tá trí farcanna ag gcuin. Tá gá farcanna lán féide a gcuin, agus Carlow an beagnach lán féide. Seo í an bar. Í an réalaí cadigh an bheith seo, Támad Róg. Mágas an áid seo, níos. Ciúlas. Tá múntóir sa scoil dar bhanam nóirín, imreann sí pell de Ceatharlach agus tá sí deadly. Seo pictiúir den fear an Éire Óg a bhuaigh craobh Ceatharlach i 2017. Seo é Jordan Lowry is Spanish storm éireann. Hat nín Eoghan Ruth lumsa, drastal sé ar scoil féin, gweil scoilóní thuairisc. Rinne fear an Ceatharlach an bha ag gábhailí sa 17 agus gábhailí sa 18. Comhairle ghasúir. Seo é our club. Seo é our club. Sin! Yes, doctor! Sin é